basi mora ndiye njiri kiaga Yesu ni Yesu nabagisite abanafunzi wake na intu tora abanafunzi bae bono iga ekitabu ngereke koro kunga the forgotten rest kitabu yani abantu mbaro bebire litukuri sabato bono litu abantu bambatakire banyorigwe ayekwebire elinde omanya ko omanyenga ngaikwarule ngayole ngakie sabato ya Nyasaye na ande itukokiri takererie lisikwe mono kitabu kingi takera abantu nabaria Isikaria batara amanya mangana batamanyeti bamanyetenga esabato itukolinde lyonse kitabu yekonyo orenjera ogorera omonto bune oyo omoe anya gosoma bwango iga no intu buna toreiga by the way tuarenge twakande kanisa my sister na bathabatia twakanda friends lakini omorana arengo na yitaga sino likoro kwa yenda olengo mwalimu nando olengo molisha kana gotwegeria gotosomia bitabu nebi agatumia bitabu ebi agatumia bibyobani bona iga agaonjo abana abange tokegwe message yange very powerful no etwarenge primary paka bona gatora aba Adventista nande twakongera aso kwegena igo bitabu nago mbibwate influence yanane oborandu bw'ebitabu nobonene nabo takerekero yomo ito abe responsibility yani atware elango nera kogore getabu noye gakebwate agenda ali naria akonya abantu banyasaye abale nainda asomosunde kitabu ngira gotenga story Jesus told kebwate megane menge muna Yesu ali nyagotebia ali ngokwana arenge igoro eme bayeno mbali kitabu eke osekonyoranga onyore njere yokore kitabu eke nekia nabo kegokonya elinde nayo manye ngaki okonyora amayegerio korwa abwate tokoroka nga testori ale profitable to all kitabu ekasa abantu bonsi nkene faite nane nga televite tingitati ala taji the human life ngage gokwanera mono ngakio bogima bobwate keroyomo nabwate changamoto bone kitabu ekagarogo kenyora nabo kegokonya kegokwegeria naende omuntu onde kitabu ngerana karoge koro kunga he taught love Yesu ngakie nyinge kinone karare ngase heye igare ko kwegeria igoro yobwanjani kene Yesu kokwanira arenge igoro yebyanjani ari kokwanira baroki baye kitabu ekoga some nabakonyoranga kintongeria kana buno bwanjani elinde kitabu gigokonye aine family yao aye nabasani nabonse elinde bamanyenga obwanjani gento kiamana nkonyora tole kitabu gekoro kwa unforgettable stories abekonyale kana kwebire abana baito mbatagete bana kwegeri go story bona gego tebinga how do you teach children the importance of value like friendship na kioregeria abana baito asibona kinga kijia bere chinkong abana baito mbatagete banyore ngakiba kwegeriwa ngakiba konyora bakera bakotwara abasani aina gani bagotwara igonga igetawe kana bagegokonya akaro kwegeria omwana kebwata mangana mange ke for example forgiveness ngakyogo okaba bana bako bayani abantu bako wabirana humility ngakyogwekeya na mangana mange kitabu ngira akende kekoro ko illustrated daily bible kitabu ekabana banyasana karine kiyekere sana eke nabo kwegeria no na abana ene Bible children bible include story chosen to cover all of the main event nga asebindo byonse chistori chonzi ipi okwegwansera omwaka oyomo lituko litangani paka omwaka omugima kitabu kene kiyasikere sana asetole saidi na asa abana baito ekitabu eke nabagego tokonya nabagego konye family abana banyasa tingi chisambwate chisa chinkake chisa chiana chikonya kabwangu nasinywa chinsa chiambora yani chitaka chiambora mogo jaga igani lero namubwate omukirero ningarite nkugora muri bitabu ebinge nabali bakona gwaka ne biteni biria bakane
kiagara ndoche chingaki kia very limited lakini rende nyasaye ngokora ari ukiru wanja kwae tiga toko saba ekere togo cha ngoba welcome gocha semesa elinde tokore bwango na twe bange ngaki toko gore getabu asaba sani baito asayo monyene abana baito kurera abana kurera abachuku na abachukorori na bonse bitagwe kare bikuna kwenda process kera abana baito nkagirete bande mbaiya kera banyago soka Nairobi ngoja bari bana abandi kwichinzi cyesiko enchiri ye ukora nayo ukorandi bono naye ali asegetabu kia ali asegetabu kia gore bitabu bikolikwa naye amalietao lietali orasi maliboro kiagera ali goro ndobwate bitabu bitatu kitabu kia mabenkero kitabu kia ukumbuso kioko boinyolinkero ne kitabu ye mumenyi yani ebuko ya kalenkeroro kiatue tengejo jinsa tiato sabe ani to ande wija to sabe tate nyasaye wo bano baku pia mono na inde pia mono ayenta tana intora bana bao pia mono akiagera asemambie watu ancheire tali twalenga ba ya mono into twanyale kwika chinga kechi lakini watu anjeire asama beraga manene ene torre chinga kechi na ande to base chikambi cy'umwakoyo elinde lietali yawo ligenda kwimokererwa na kwa bwabonene bona tata bana ba kerto kwanda kuligereria ekiara watu chikire obuno borandia bwabukiriru nane no borandi bole bokoire nchiri yagari naria elindo kwayerera kwa okobange tata bwe megando konya bana bao ekara bao yigokorwa amusi na beranyarekani wa amusi ngumu lakini yo ekara kwa bakonyire elietali yawo libaku elietali yawo yebwobonene huya bwa butoisane ekiagara twasabira elietali yawo Yesu Kristo mutori ito amen tanda gojia Biamono mogeni na ndo murandi abo bitabu asengencho yo gutwarigania kumukonya kwearigani kuimoka nimetere ara magora arito ire omukura ira jide kaisa tuga mwara ya prepare mwama agoragi mwama kuimoka ninganie kwarigania pastor elinda abakwanie atara chananje na bakwani ngambi yamore amangana yebitabu pastor ngobe kare point ye mono naro abakoroka ngoborandi bokoreteki bwabukiriru onyo mwana karari bwo ugusinyire korete kanisa ayebeke getabu ari itukere mongo gasomare bweka amanye gentoki eken onyo mwiri karoko gutarera limongo jara asome getabu iki ayegore getabu nabora abatosoma sengenja maybe biasara bia obire bia kubwe getabu iki anyasaye umuntu narugo jagoraki kosoma ayekegore gekonyo omonto tingira chinga kinyinge tigangari gani pastor elinde abakwanie na ndabatebi nganarimo pastor biamuno mulisi aselibaga abantu baito tigamba kwani aseli etara Yesu mbiamole Bwana Yesu asifiwe biamuno sana tunamshukuru Mungu wetu amekuwa mwema kwetu ametulinda tangu tuanze makambi yetu tunaendelea vizuri na leo ni siku ya pili kuelekea mwisho. Igobone kambi yalire gosembone regati. Akimwankirira igobone. Kambi yalire kambi wono igana liere ere kwera abana banyasaye na bonta ete tokorege ntakemo asingencho yebitabu ekiagera wengi wamepata ujumbe kwa sababu ya kusoma vitabu na kama hatutasoma hatutakuwa na maarifa iga abana banyasaye buno murandi atotebya ekere turasome na turamanye ngaitore ngaitwekire ngaitwarure naende ngaitogocha bona asingencho ekyo
nabona ari wanja monganchere asetekeyemo nsome egetabu ekemo buno mubani bwomonene agoteba nekero ngosome egetabu eki ninkwanere egetabu ekemo kerega timanyeti gose mwagurire egetabu eki. I don't know. Hiki kitabu kimeununuliwa. Egetabu eki gegoteba nga your health in your hands. Igona kibono? Tata mwigu etigente kindu. Ina kigo? Abana banyasaye muri kyoyo magoteba se gitabu kya ne gitabu twasomire. We have read it several times, but we want to repeat it again because na kyo mwa obongo bwa mwanya bantu bwa abekiri tubonya kuinyoligwa. Igo we are reminding ourselves. Kitabu ni cha Hosea chapter number 4 verse 6. Gosaba turi tosome. Monene tata nyasaye ngosoma turi kitabu kya egechenu. Otokwanire wetera samarika machenu tuasabira astra Kristo rumutoria. Amen. Soma ngo bwango elinde elio unango kora gukwana igamba tabi kitokora twensi kiagara chinse echiga ne chebitabu na kibiblia gataba. Hosea chapter 4 verse 6. Irorera oyu nyasaye okwana mang'ana ayunga abantu baye twasiriwe asengencho totabwati gendoki totabwati obumanyi esengencho totabwati okumanya n'abana ba nyasaye ntokumanya onye ntogosoma. Kwa hivyo lazima tusome ili tuweze kufahamu, tuweze kujua ni nini Mungu anataka tufanye. Elinde elia mang'ana aliamanya wikerana nga obey and nkibona mwakirira obey and disobey and the choice is yours. Yes, a choice ne yao ogochora no kwao ogochora no kwane abana ba nyasaye ntokumanya mang'ana ayu unless we've gone to the books. Na hata Muislamu anasema kama unajua ama kama kuna swali lolote la kuuliza waulize watu wa vitabu. Waulize watu wa vitabu. Na watu wa vitabu kwa maana hii inamaanisha waulize wa Adventista wa Sabato kwa sababu wanajulikana kama wasomi. Bono lende tutaguletie vitabu tusome. Ntomanye esense ya rula siya ikira segocha. Ntomanye ngobo bani bwa elire. Mulista we karansa tabokia magana na arabu amanene guchinse. Wana ekiagera kwangire ko manyancho inyasa goteba. Nkimwegwe nyasaye okora. So when you don't know God, ekero utamo manyeti nyasaye, ekero utari kuiwera nyasaye, repercussions, the end result neringa no gosiri wagokorete naki no gosiri wako. Igo bone togo jaga ekambi mwaka so mwaka toje gosira abana ba nyasaye. Is that our aim? Etogo cha tokore naki tonyore ogotoleka wakare na kare. Tigira igo otherwise timu enene yo kurandi no ere na ande gabo ekiara kwangire kokorana ki konyigwera bono ntete koranga abana ba nyasaye nkoigwera tole ekiara binte byo bisini ne bisini okoigwera ma tetari gento kana no gana eri koigwera negente gesinini. I want to see osenko igwera tole egetabu ekekere na kirigere iria keiga egetabu eketanga health yao igere asama bokao na maene getabu kekegudiri na mang'ana a lifestyle ekikiagerira abantu abange tubwate michande menge asama tukaya poti chinse chiri chiagendereire ne chichigendererete
emechande menene ya tokira ase tore na ase eng'encho yokomenya gwitu lifestyle eri tomenyete nero yatoreteire amarwaire chikansa chiabuchire amarwaire arthritis chiabuchire chipressure chiakinire chisukari chiabeire ase eng'encho ng'a our lifestyle neri tuebire buna tuganeri koba buna Abadventista gose muna mwanya abantu buna Nyasaye atutungite bono igase gitabu eke page 55 egoteba ng'a chinchira chinya gose ebitambukiro ebiya byabekirwo ase okoria gwaito ebitambukiro ebiya eprinsipe ya merane erina naki ninki okoria abana ba Nyasaye kiokoria is very important inki okoria don't eat anything tika kuri kenda gionsi ayakoba kwanyora manyange ento kyokara naki okoria muna bono igo tugane iri koria chindagera chibwate amasabo ose chindagera chibwate ndagera yonsi abantu ntwajete kuri chinyoyo chirusirie inki chiri gikurusu chinyoyo chiyusire amasabo ango chikurie ya masabo yani enda yankumbata yanyara takuna amasabo ayubuya yatakune biyaye yabeke guchinda aina arama riogo bona ayokoria arusirie amasabo ndate mbabori honestly this is very practical and this is what the Bible this book is saying ekero korie ndagera ya rusigwa amasabo mboro igota bwangu akibona mwakira iyo koigota bwange kero korie ndagera rusigwa amasabo okori lakini tuli ko senga korore naki lakini yaze te kurumunwa yaze te buya oigweto nyakoririo ryoka abana ba Nyasaye endagireri teri koigotu bwango and this is what the writer is saying iyago teba nga endagireri rusiria amasabo iyo rari nyingi lakini tuli satisfaction tuli ka satisfaction bwango tuli kuigota bwango lakini akero kuri enyoye bekira amasabo chingende chire na amasabo aya buye igo chiburukaniri buya ogota kuna amasabo ali okoigota bwango naende ndagire iyo iyere so nutritious asomobere because you want all nutrients igo agoteba nga torore kuria totige kuri chindagire chiri refined chiarusigwa amasabo ekyo nchiri kwagacha mobere step wende ya kabere yagotebana naki at what time do you eat nsanga chingana na kyokoria yagoteba ngendagira kere kwarire mate ntubwate habit mongino oli okoni chinyoye pa ani chi bitume chiro lirieke chiro mambisa moja liria koigore biashara obeka chichabati na chai onywa naendo gosuka keigo naendo nyore nyoyo naendo uyu na abukato naendo gosuka kego naende kwenda aro hoteli kali magagaria naenda kuno bokima ne mix yani wake akonya gokora naki akonya kuria omorikyo yakwegeri ng'abana ba Nyasaye ekere kwarire ndagira naende ganya about 5 to 6 hours omanya kubeke yende naende kere kwarire tiganya gotocha gokonyora lipera kwarabeka muno gokonyora omosi kwarabeka muno gokonyora bono mugate omino yondo minare ko abana baye ne chaye naende gwatare nyare bominto koranga ya monyu gwete bono tindeti gukwana mang'ana mange abana ba Nyasaye egetabu eke negetabu giachire ase chinga kichigwenerete kaoranje totige getabu eke because turwarete ase eng'encho our lifestyle tuamenyire nchira tutaganiri komenya. Kwa hivyo kuna principle 4 hapa ukisisoma ni nzuri sana. Iko na abatabirie ya monere na abatabi pastor yatu yazira ya kabere nere na ateba ya nywera pi bono rende very simple. What do you eat? Inere ntangani ya kabere na ateba what time do you eat? Ya gatatu nero ne ya kane abana ba Nyasaye nonye no muntu kunywe sigara na aligirire ke gotebana naki ngakiaga neri kotige sigara eyo iga abana ba Nyasaye egetabu eke
aso wanja kwa Nyasaye tikemisia ase chinka chetu, chikemisia ase chikanisa chetu, because it is very useful aso kwegeria abantu baito afya yetu muna ya asarekire. Your health in your irorera, your health in your wanote tomote nene mwensi guru pi mwensi pio ndete otigara gekaransi. Naomba wote tusimame, wote kabisa, wote tunasimama, wote tunasimama. Thank you, nashukuru sana kwa sababu mmesimama. Na waomba igen tukilito konya wasema na obey and live, disobey and perish. The choice is yours. Now I want everyone to walk Ocha semesi tarabon moy morale moy gwere wano inu chora. The choice is yours. Marana makarana ki were njugo ocha semesi ligererie gitabu, yani korono no kurige wokaiga origererie gitabu osome no nkurumaega na wakonya kwanya orire point. By doing that, by the end of the day you order that book. Egitabu neke koracha akireke kwanza na kigioka kire ekenkioka kire ke bunankiro cheke kamoranje come for this book ayomorandi irenga kire chibesa chinke bobe eyange ya moyo kaiga esuti ya nembegete. It's over that eyo kambegete abana banyasa totiga kitabu eke by God's will tusiache hiki kitabu. Na waomba ndo basabo tige kitabu eke, ndo tige kitabu eke no ninche eke ndo changango kimine linde to anda kuchali ligere lya kitabu. Just have a look bae bitabu baligererie na ende batebya magori egitabu eke ne gitabu eki eke mo gitiga na inche ngo kegorande eke afya yangu mikononi mwangu. Nayo ni ukweli. Abantu tuwarwarira sengencho ogane iri korara buya kwanya waratora iri basi tuligerere bana gitabu eki make a choice pae one gorero mosani just make a choice. Van a coger el agua aquí en la morgue. Igor yo ya to chanda wana kumene ke poke sale. Watu rusikia biskira vya kai kaanga. Ora sana ya mayani to vekere.
siku madene. Bini ali auto Rusia ni kwaira. Alikuwa Rusia kwa mbeke. Bini na Rusia. Wakwete kwa kitana. Kwa Rusia kwa mbeke na kwa. Irene. Sasa inaende kama kipini. Alafu ime sote tei. Kanisa. Eso que es. Tombe gracias. Anything you are just here, when I walk See
kutubariki. Baada ya muda na mwendo mrefu, ametuwezesha tumekutanika. Je, mimi na wewe tutampa nini Mungu Mola wake kuu? Siku ya ibada tumekamilika mbele zake Mungu kumuabudu. Mungu ameshuka pamoja nasi aweze kutubariki. Baada ya muda na mwendo mrefu, ametuwezesha tumekutanika. Je, mimi na wewe tutampa nini Mungu Mola wake kuu? Tumekamilika familia moja, wakubwa wadogo, jamii ya Mungu, wana wa mfalme, Bwana wetu Yesu Kristo. Twaja mbele zake Mungu na sadaka kumtolea Mungu kwa wema wake kwetu wanadamu ni pendo. Tumekamilika familia moja, wakubwa wadogo, jamii ya Mungu, wana wa mfalme, Bwana wetu Yesu Kristo. Twaja mbele zake Mungu na sadaka kumtolea Mungu kwa wema wake kwetu wanadamu ni pendo. Tumekuja kusherehekea pamoja, mataifa, kabila, lugha, jamaa, majirani, marafiki na wageni, sote tu wana wa Mungu. Tumpeni mioyo atawale Yesu, tumkaribie zaidi ya jana. Nuru ya uzima imetuzukia, Mungu wetu ni sasa. Tumekuja kusherehekea pamoja, mataifa, kabila, lugha, jamaa, majirani, marafiki na wageni, sote tu wana wa Mungu. Tumpeni mioyo atawale Yesu, tumkaribie zaidi ya jana. Nuru ya uzima imetuzukia, Mungu wetu ni sasa. Tumekamilika familia moja, wakubwa wadogo, jamii ya Mungu, wana wa mfalme, Bwana wetu Yesu Kristo. Twaja mbele zake Mungu na sadaka kumtolea Mungu kwa wema wake kwetu wanadamu ni pendo. Tumekamilika familia moja, wakubwa wadogo, jamii ya Mungu, wana wa mfalme, Bwana wetu Yesu Kristo. Twaja mbele zake Mungu na sadaka kumtolea Mungu kwa wema wake kwetu wanadamu ni pendo. Tumekamilika familia moja, wakubwa wadogo, jamii ya Mungu, wana wa mfalme, Bwana wetu Yesu Kristo. Twaja mbele zake Mungu na sadaka kumtolea Mungu kwa wema wake kwetu wanadamu ni pendo. Tumekamilika familia moja, wakubwa wadogo, jamii ya Mungu, wana wa mfalme, Bwana wetu Yesu Kristo. Twaja mbele zake Mungu na sadaka
Akia yotate na bademeni yose rosinya. Amen. Bia mama sengencho ya matera maya aku memukere Nyasaye ru. Nambia mwana kiera morogina mwere asinge jeje kambi. Nima tenge kwa eneo chere kuna kwa wengine itengia. Lakini kabla ya hapo kuna mgeni ambaye walikutana na Elda Ogega. Elda Ogega kuna mgonjwa, mtoto mgonjwa pale Kisii, Chironi Hospital. Anasema bado muendelee kuwaombea. Mtoto bado ni mgonjwa. Kwa hivyo mkumbuke huyo mtoto Daniel kwa maombi. Kabla sijaleta huyo mgeni naona pastor amekuja. Asante, pastor amekuja ili tuweze kuombea mtoto wa Elda Ogega. Akimaliza Zed na yeye atakaribia ili atusalimie na atuambie vile walikutana na mzee Ogega pale town. Abana wa Nyasaye kerongo ntatumira mangana tokoros awa to immediately because it's very important ye onyere na Nyasaye na alola intervene ase kesi na maene Nyasaye karibu sima. Bwana naomba tuweze kuombea mtoto Daniel. Kwa sababu Bwana neta Nyasaye aya Nyasaye bukuwoko Nyasaye watumbuke urone sema yasura wa kwana kama tokoro twakunya kweja mkiaga abo usimana akibiabe Bwana aya Nyasaye wichimbu chinene Nyasaye kwa rengo Nyasaye ro Nyasaye rasiko yeye tari auri arusu kwa kukurwa weka kana kare asense yo monene tabe Nyasaye watu wachira ase kero kyo ntuna abanyabibento gwenereti nainde nturi konyara twabira mama chaito tonyarere ekyaraye manyara bona se mambya rero musombo Ogega nabo atomwana oyore enyakitari ya kironi nane sawa mwana uri mu muriro kokudani mu moroje the condition yali ayo nyuma nyite byamana kubonde bonse tware usaba Nyasaye kurwasi kirukyo bana ramboroko boko kwao kuliko kubenya wana wao okuno mwana Daniel awe nasiri tara Yesu Kristo enari elietari okakwatigete so bukubwense ekera to kulirangirie bikone bikoba ebiri chekero bikori igwe biwakanse byagirika tata Nyasaye twakuburire omwana ulya ebe no burwire wa kawaida ebe no burwire bwibirecha twasabire bono byonsi obitagorana na kusalia sigeta Yesu Kristo. We want to claim the promise. You know what the basegeta bukyaya cheno aya Nyasaye okwabire bibitu byonsi na indaya Nyasaye okobwenya mabwire ons twa claim the promise yigo monene bono buriro mboyo bose mete oburiro wa Daniel mbuli bone nasubuli twasabira amboroko boko kubwenya okuno mwana Daniel yawe nasiri da Yesu Kristo dali yarabwe katata Nyasaye na bonse barasikinya gitari baruware tebakora mu bacandege na abandi barasikinko monene bakora mu bayuwete bobe twasabira na barabora amboroko boko kwako kuna Daniel na barabo bakone bawe nasiri da Yesu Kristo ndiyamore kyagaro tata na ndogo toyuwa twegerire ngabono wakorera manene aye munore Nyasaye wakwanire kuba wasekero kyone na barwire bonsi babuya nasigitari yawo dada ndiyamore kyaro kunande kwiraneria twasabira asitera Kristo mutoria amen yamonsa Biamono pastor sengencho yayo deacons idea kuelekeza watoto wakiwa na viti pate deacons watusaidie pale na deaconesses kusaidia watoto wapange hizo viti vizuri. Meanwhile Zed naweza karibia hapa utuambie umetoka wapi, umejuaje kuna makambi hapa na mambo mengine. Good morning church. Yeah, thank you very much. Kwa majina naitwa Seth Oumoche. Nimeshukuru sana uongozi wa kanisa
I'm very grateful to the church leadership. I understand the protocols of the Adventist Church because I'm also a Seventh-day Adventist. And I think the theme of the camp meeting this year is obey and live, disobey and perish. The choice is yours. So it's about obedience. Sasa kwa sababu mmenipea fursa huu, naona hata nikipata muda siku ya Sabato naweza rudi tena nijiungane na nyinyi tuombe pamoja. Hapa nilikaribisha nirudi siku ya Sabato. Karibu sana. I wish ningejua Ekegusi ningeongelesha vizuri sana. But nitajaribu kutumia Kiswahili. Ndio huko penye tunatoka pia tupendi Kiswahili sana. But kwa sababu ili tuelewane vizuri nitatumia lugha ya Kiswahili. Sasa nilimwambia mimi nimekuja hapa natoka shule inaitwa Platex Technical College. Hii shule inapatikana huko Kisii karibu na hospitali inaitwa Oasis Specialist. Oasis Specialist unapita hapo KTRH ukiteremka chini kidogo karibu na Deliverance Church. Hii shule yetu ni college, tunapeana mafunzo ya udaktari. Tuko na courses mingi sana tunapeana huko. Course ya kwanza inaitwa Perioperative Care Technology. If you do perioperative care technology, you will majorly be assisting the surgeon during surgeries in hospitals. Course ingine inaitwa Orthopedic and Trauma Medicine. Wenye wanafanya Orthopedic and Trauma Medicine au wanakuwa madaktari wa mifupa. Siku hizi unapata watu wako na mashida mbalimbali, wengine wana arthritis, hizo shida zote za mfupa, hao ndio wanafanya Orthopedic and Trauma Medicine ndio wanashughulikia. Tuko na course ingine inaitwa Health Services Support, ama wengine wanaita nurse assistant, wengine wanaita nurse. Sasa hao ndio wanasaidia nurses katika hospitali, na majorly hiyo course ukifanya ukipata nafasi ya kwenda nje ya Kenya, especially those overseas countries, then they normally assist because you see now huko nje watu wakishakuwa wazee wanakuwa kwa nursing homes wanachungwa. Sasa wao ndio wakienda huko wanasaidia kuchunga hao watu, na ukienda huko kutengeneza pesa nzuri. Tuko na course nyingine inaitwa ultrasound ama sonography. Hao wale wanapiga picha ukiwa na shida ndani ya mwili, unapigwa picha wanajua iko na shida gani ndio utibiwe vizuri. Course nyingine inaitwa social work. Hao wanafanya kazi kwa kijiji. Pia tuko na community health. Hao wanafanya community health. Hao ndio wanaitwa madaktari wa vijiji. Wanatembea kwa kijiji kwa household, wanaangalia kama kuna shida, wanakupea referral kutoka hospitali. Alafu kiachana hizo health courses, pia tuko na IT. Kwa sababu siku hizi kila kitu lazima ujue kutumia kompyuta. Sasa wale wanaopenda pia kutumia kompyuta naweza kuja. Sasa kwa sababu ya muda niko na brochures zetu hapa. Sasa nitawaachia mnaweza angalia. Kwa mengi zaidi mnaweza piga hiyo namba iko hapo na tutakwenda kuelekeza. Because where we're going as a country, we need a skilled workforce, and if you have a child who is done with Form 4, you can always bring that child to study a medical course because medical field is very lucrative. After the school, they can be self-employed and they can go to earn something from that. So for diploma courses, C- and above. Then for certificates, D- and above. So for more information, you find it in the brochures. Otherwise, I'm very grateful to the camp chair and to the church leadership. Asante Zed for the information. Tutaangalia brochures. Tukitaka kujua mengi tutakuja tuwatembelee ya courses ambazo tunaomba. Thank you. Umekaribishwa, endelea kuwa nasi kwa sababu ya makambi. Tunaendelea na mpangilio. Asante. Tulikuwa tunaimba namba 43 Kiswahili stanza 3 wakati Echo Church Choir wanakuja kwa nyimbo. Namba 43 Kiswahili stanza 3 wakati Echo wanakuja. Na tulipe masaa jamani. Tukutwa ndio hivyo. Namba 43 Kiswahili stanza 3 inaenda.
sina sababu ya kuogopa, nikimtegemea Yesu tu. Hata wakaribu daima, nikimtegemea Yesu tu. Tegemea Mwokozi Yesu, tegemea salama bila hatari, tegemea salama ni Mwokozi Yesu. Watakapomaliza katika visiwani nje kuandikwa. Ametenda
Mungu. Sasa tukutukuze bila wakati. Tafanya msiwapi. Kuja na taarifa. Tukiwa tunaendelea kutunza maisha. Tafanya msiwapi. Tuuze kwa saa jamani. Yes, tuende bila kuchoka.
168 AKBC. Number 168 AKBC, stanza 1 and 2. Transport Toro. Watoto simameni, watoto jamani simameni, watu wazima simameni. Haya tuanze. Msimamo uonyeshe moyo weusi hariwe nante amatuko onsi lenya sare rotambe yensi asore yensi asore Simamo uroyeso wana namorari mwavakodogo sarigwa tagye erieta yaho yesi asoro Asoro, buons asoro, ometo. Buons asoro, buons asoro. Motoria Naruravana Vonsinama Hirayasa Narura Amatuko Onsi Votambe Asore, wale tiga tunawaka mikono kwa mkono. Asore, ometeria naruravana. Nada kwa mkono ralia. Yensi asore, yensi asore. Vonsi asore, ometeria naruravana. Yazaga mwakore na mwa trimbuka gocha. Onde naro tigal tayo makia mwa kogoro. Zanya ende tayo murandi. Chigocha moto. Mali yako sasa Bwana tunatoa hatuna yaliyo yetu yote ni vipaji. Aswana ikarasa wali waleta esadake mbese kimuranche makore bwango munatu akorete igoro mwote gosiga iga mubekera ini tokoro gosaba abutamarandia nari toko nyona tuone tigoro igo kimuranche kora bwango inchibosio tokora masabo erinde tore semende mwaba bayo n'abana school bali mwaleta tinara moko imoka yo sebono lero waleta bake
inchubo sibono bali mwareta tera gocha bali mwakoroka rusiali ekera ini ekesko gocha sitena iyo aite gocha memono sana ondo oche no mogendete koigwere riogeria Nyasaye timuracha namba inse no mogendete gokina bona bagendete gocha na baroche buya na Nyasaye itone otweto bogima gwakira rituko nero tulendete nero ndete avia yabo bara na bara buna rero ukabakoreki na babo baretere ebiyawa omonene bono yeto gocha tiga to saba monene agendere kwa mente chinguru aseme okurwa bono twese toire birengereria se ogos tata Nyasaye buya mono asinsechi abana bao berure asitikoria leo ria ramisi na bao baro nambuya tata Nyasaye bakoretere biyewa kurwa chingoro chiabo ime batebetere iri tata Nyasaye baletere busubwa aho monene erinde na onyara kubaseseni tata Nyasaye oseni chinga chiabo oseni abana bao oseni kereke mokiao ibabwa tata Nyasaye erinde tata Nyasaye emirimo yawe bakwe egekore biyewe tata Nyasaye berure ebigo chikobe endagera asabana ase enchiri bali bakurande enchiri na bali babwata bokongu chinse mbali enchiri yao eikirana gweta ase biyewe bona abekrasa moko aho tata Nyasaye baseni egekora na asabira ase tumutori eto sawa no moko no muikarase ewikenga kieri toko barangiria erinde tobioni biamono Ekonu ambassadors. Chwanga Sogotera. Ekonu ambassadors in Chwanga Sogotera. Keretogo to number 54 Kiswahili. Nataka nimjue Yesu. Ekonu ambassadors ayora number 54 Kiswahili. Stanza 1. Tunaanzia hapo. Nataka nimjue Yesu na nizidi kufahamu, nijue pendo lake kuu. Yes, you can come. Yes. Nataka nimjue Yesu na nizidi kufahamu, nijue pendo lake kuu, wokovu wake kamili. Zaidi ni mng'amu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili. Tuwape nafasi basi. Tuwape nafasi waimbe Ekonu ambassadors. Hama mko mmejiandaa. Ya tuende stanza 2. Nataka nione Yesu na nizidi kusikia anenapo kitabuni, kujidhihirisha kwangu zaidi.
Amen. Watoto wote wakuje kwa nyimbo hapo mbele. Nyimbo 2 kutoka kwa watoto. Tuendelee kuimba namba 10 tukingoja watoto wote wakuje kwa wimbo. Kiswahili. Kristo wa neema yote, imbisha moyo wangu, mifulizo ya baraka inaamsha shangwe kuu. Unifunze nikupende, yes, karagocha, nikuandame kote, pero moyo wangu tukualika pastor ukaja Wachabosia atuelekeze mahali fulani. Yes, watu tuendelea kujeni tukiwa tunamsikiza neno kutoka kwa pastor. Yamono sana bateli baito ase okomeke kambi kwa lively. Na wanta ete oteba mangana kubwatia ase kambi center yaito osa ase chikanisa cheito. Ntogenderete buya lakini ase nare ndoche tokonyako tutaragenda buya nare kubasaba kiroyo mabunora asabo nayo endo oirengereri buya elinde litunyare gukora kerikegane iri gukorwa ase egori yeito yekambi tunaendelea, lakini hatujaendelea vizuri vile. Ninawaomba kwamba kila mmoja, watoto kwa watu wazima, chipa asanchira igasobonge onye tora beka kelinya sago sesenirie yoko moiranire ngambi ya mono asichikambi cyo mwaka oyo asobolendi arure nabona aro sabanga koranche usikimya tu to wasago kiraigo ekiagara nyasao to sesenirie obomaene bo otosesenire bintebi otosesenire nemete otosesenire nechombo otosesenire nechingoko otosesenire chiabukato otosena mapera biragwati abana abagaka bangina. Mungu ametubariki kwa mambo mengi. Kwa hivyo unapopiga mahesabu yako nabona ale osabanga tuatebete kiroyo mo uende ufanye mahesabu yako. Ninajua kuna wale ambao wamefanya na kuna wengi wetu ambao hatujafanya. Aekora keliege kebuna nyasago sesenirie asobwege enwa leta chipasa nchira ali Mulisia osogo daktari nawo chipasa echo kiroyo mokoira uende uweze kuandika kila ambacho Mungu amekubariki nacho. Wono chinse chiga kera tuakwanira ayo tigomone nyasato konye kiroyo mo kanisa yekonwe gorie ito no manyete bunengana resi mwaikire segeta nango ngaga atali otokane irikoba kanisa ya visiwani gorie ito ntomaete bunengana resi mwaikire segeta nangaga atali otokane irikoba kanisa ya kayate the same, so that tusegetane in that way. By the end of the day tuweze kumaliza goli yetu. Mungu wetu na wabariki tunapoendelea na ibada. Mbarikiwe sana wana. Only one will be your guide, following Jesus all the way. We will know Jesus our friend in everything we say and do. Grounded in the Bible, being in mission, shining for Jesus.
Jesus everywhere. With His word to guide us, we will serve Him gladly, sharing His word, sharing His love and care. Grounded in the Bible, growing in mission, shining for Jesus everywhere. With His word to guide us, we will serve Him gladly, sharing His word, sharing His love and care. We will listen and we will pray, following Jesus every day. We will go, share His love, we are faithful servants of the Lord. Grounded in the Bible, growing in mission, shining for Jesus everywhere. With His word to guide us, we will serve Him gladly, sharing His word, sharing His love and care. Grounded in the Bible, growing in mission, shining for Jesus everywhere. With His word to guide us, we will serve Him gladly, sharing His word, sharing His love and care. Grounded in the Bible, growing in mission, shining for Jesus everywhere. With His word to guide us, we will serve Him gladly, sharing His word, sharing His love and care. Grounded in the Bible, growing in mission, shining for Jesus everywhere. With His word to guide us, we will serve Him gladly, sharing His word, sharing His love and care. Amen. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Not a shadow can light, not a cloud in the sky, but His mind quickly drives it away. But while we trust and obey, Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. not a burden we bear, not a sorrow we share, but a joy He will but trust and obey. Not us. For there's no other way to be happy in Jesus
will sit at his feet, all will walk by his side in the way. What he says I will do, where he goes I will go. Never fear, only trust and obey. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus, but to trust and obey. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus, but to trust and obey. Mwambie amina kweli. Waambie amen. Amen. Yes, Morisi kwa naye. Watoto asanteni sana kwa wimbo mzuri. Wakati huu tungependa kumwalika pastor ili atuongeleshe kidogo, kwa sababu pale Nyosia pia makambi yanaendelea. Angependa kufika pale aone vile wanaendelea. Pastor, karibu. Ekero tuganyete abahudumu bagocha mutwaiga una nabatebie sabate gocha ose sabato no talie gocha sabate mutwao ito togokora chikambi cheito ndotware chisadaka arakarenga mu maete akimwakira bona nekege nikereke tutakuwa na sadaka aina ngapi? Aina 3. Hebu tuzame nisikie ya kwanza. Amjui ya pili. Hatujawahi sikia ya 3. Wano mwanta visa torende ninjirechi. Iwa. Chisadaka nirenga. Okay. Tiganda ataba isa to wano muna mwanta. Sadaka entangani iekoro kwa sadaka ya watoto. Sadaka ya because chi program cha abana bana bandeta kwenye kwegeligwa sinahitaji mahitaji yake. Kwa hivyo hiyo ni sadaka ya kwanza. Tutatoa hiyo siku ya Sabato. Sadaka ya pili inaitwa Thanksgiving. Akikoro kwa sadaka ya kushukuru Mungu kwa yale amekufanyia. Sadaka ya 3 iekoro kunga tithes and offering zile za kawaida tunatoa during divine hour. Siko combine offering na saka na sadaka zetu. Ya 4 inaitwa camp expense offering. Kuna mahitaji ya makambi. Kwa hivyo tutatoa sadaka hicho mwewekanga asichire muna nachi kwanire igo genda mwanse kwenye kwibanga ubange chipasa cha ubuya kiregendo vile utakavyo toa hizo sadaka. Kwa hivyo kinga kichiri chogo cha kuruchigoika hayo ndio tutafanya. Siku hiyo pia tutakuwa na sherehe kubwa. Tutaweka watumishi wa Mungu wakifu kwa ajili ya kazi yake. Igo mulisia palisia bane mutawanda hao vizuri ili tuweze kuwafanyia hiyo sherehe. Egia omoelio nkominyokane nyosi asinge ncho yekambi endege ndreto kontaragenda ninde no mukungu ino ara dirikale nabakwani ta konyataraika wono mukungu tenenango okwani abana ba Nyasaye. Abamwale ndiru no monene mbuyamule mwenzi bali mwale ndiru no monene mbuyamule mbuyamuna sana Nyasaye no muya
amatukonsi Nyasaye n'omuya ekiagera chikambi chiaeta twarenge n'abasani bare goiseransa ebirogo ebio tibaiyo ninsabare Nyasaye tari omuya intwe twenyorire tore moyo bono nare gosaba igasi chikambi echiga bari barendirwe n'omonene mwanche moruribaga ase chinkoro chiaino amang'ana aya omonene batigire abakungu batigire abana babo batigire ebinto byabo bionsi bachira ase eng'encho yaito akina abasorora ase erieta ria Yesu timorwa bosa bari mwarendirwe na Yesu moruribaga amang'ana aya ase chinkoro chiito twensi ona inche buna nacha thank you na inche buna nacha ebitabu mbire birari n'ebitabu ebi inche nainu nintu toreteire abagaka abang'ina abasae namo n'abana baito abake lakini inche nare kobasorora iga ase egetabu eke mbwate kobokoga egetabu eke mbwate koboka ekegokwanera amang'ana amanene kuhusu ogosaba naende amaene abakungu twararire ase okorangeria omonene goetera ase enchera ya ogosaba igo nare kobasorora egetabu eke nkebwate ebikono ebinene na amang'ana amanene buna Nyasaye akonyete gose akonyire abasumba baye goetera ase ogosaba nimanyete obogima na obokong'u bwa echibesa kiagera abande ngoira bare abana chisukuru bande nkoira bare chiuniversity na chisukuru chiaigweru next week nimanyete mwao ngochigwa ase amang'ana amange lakini ogosemeria okonene nkore ase egetabu eke iga ewiki tera at least chifamiri nonya na isano chinyore egetabu eke tokonyeke twensi buya more naende tari bitabu nkoni lakini obuya mbore borema ase bari batamanyeti amarieta ane nkorokwa Evelyn erinde bosibori nimbwate abana abange lakini oyomo nabakwani mbuya more karibu barenga bakwarigania mong'ina b'omorandia bia mono sana ase obwango mono ninganie koboria timu eria egokora okobara mokorebo korabo ya murakoro mwakorire sawa asante sana tigaske bwango mono wale ambao walitoka nje ya Kayati Camp Center. Kayati Camp Center ni Ekonu, VC1 na Kayati kanisa wali baru isiko wale ambao walitoka nje ya makanisa kwa ishara ya mkono arenga na bakek muranche gororoka ebu simama naomba uweze kusimama. Kulikuwa na mic ingine lakini sijui kama Joshua asante. Na bakebale bale babere ndoche tia batukwani bwango happy Sabbath, happy day. Nyasaye n'omuya tutwancheire twarogeri tukeria rero abana Kayati Nyasaye tigaendere kobasesemia ase emeremo mwakora rituko riri twachete iga nuna abantu abaya
wife akorokuru tunyabwari ntoseseni na abana babere oyo makoroku Daniel oyonde Daniela abutotari na barabuga iga ekanisa twarukera kenya sa baseseni ande tigatobe tokoigwa na ritorabe moyo mbiamo Biamono barenga bako mwarigania mintokorukera no mwanchioe. Asante, karibu. Wapendwa katika Kristo na wazalimu wa mjambo. Je, mna jambo? Kwa majina naitwa Gladys Ombuna. Nami ninatoka hapa karibu, ni jirani wa karibu. Dabita ni mwenzangu. Nami nilionelea ni vyema nami niwatembelee siku ya leo ili tukule hii mkate pamoja. Mmenikaribisha. Wangapi wamekaribisha Gladys? Karibu sana, uendelee kuwa nasi mpaka tumalize. Asanteni. Karibu sana. Asobwango mono balia barwe konu bali bamboko roche baru abroad ngaimole kwa ishara ya mkono wale ambao walitoka konu. Maabungu bakwani bare wanawasalimia. Mzee wa kanisa pale konu tusalimia haraka. Bia mono. Asante. Visiwani wapi kwa ishara ya mkono. Mzee wa kanisa. Bia mono. Asanteni. Kayati mko wapi? Kayati mko wapi? Wapungia mkono. Mzee wa kanisa. Mko wapi? Atujambo. Asante. Bageni bande au barabe bago gamotu wataletwa baadaye. Kwa sasa niruhusu niachie hapo na Pastor Nkominyokale ruguru elindarwe kambi roro mbarenga bako mwamba iga kurwe kayati ya kambi ya kayati airera abaminto bale ruguru biamono mosisa muno. Stanna Tonsi Vakanya Saumo Sesenia Vitongwa Viense Movake Mogando Igoro Movake Tata Omwana no moika. Amen. Twegene tusabe Nyasaye tata omwana no moika omachenu twawakere mbiyamo naseke ukibogima mbiyamo ne kiara twanyorere chiza chia bene cyoko igulingana liao twasabira utokwanere wetera aso moika omachenu lingana lirinyore nsema ase chingoro cheito na magima ito twasabira aso kwegena ase litera Yesu Kristo iro motore ito. Amen. Toigore Biblia chaito Yeremia. Toigore Biblia chaito Yeremia 21 verses 8. Yeremia emerongebere na yemo chakere 8. Nero niga goteba iga otebie abantu abanga aya naro monna goteba rora nabekire asa maisaino enjera yobogima na eyamakweli. Toirorere otebia abantu abanga
aya naro omonene agoteba rora nabekire ase amaiso aino enjera y'obogima na ey'amakweri omonogeri karaike nanoge gochime mono pia mono. Number 187 ekegusi. Number 187 ekegusi tutena twensi. Gotara na Yesu. Yes, tuchake. Gotara na Yesu. Asariara kwane. Enchera yaito morekire. Gokora yanchete. Na menyona into. Na varia vensi varegene. O kwegena. Encherende teyom. Yomogo kase yeso. Egene oigweren. Torino mosuntan. Nanyamare tayom. Ereweka ovirisiriem. Tangu nchiyom. Nanyamarigam. Gatora egeno na koigweram. O kwegenam. Encherende teyo. Yemogo kase Yeso egenen oigweren. Ntorime guruven novorere vensi. Mere moya toto akane. Eme chanda teyo. Newe itian koyo. Newe sesenya so koigwera. O kwegena. Encherende teyo. Yemogo kase Yesu egene oigweren. Titako enekia. Owanchani vae. Waikaturiri kegima. Asowanchereria. Nomogo karire. Nevia vuvera moigwere. O wegena. Encherende teyo. Yemogo kase Yesu egene oigwere. Asokwevlatana. Toikaransa sare. Gose tutare amonere. Kora keria teve. Gonda hase chike. Toiruka geneno igwere. O kwegena. Encherende teyo. Yemogo kase Yesu egene oigwere. Tusabe. Tata omwana no mwikomo chenu. Mbuya mono nande mbuya mono ekiagero twanchente mono buna abana bao. Watolete iramangana manene agotosegeta sikambye kya 2026. Okwegena naende toiwere. Twasabira onyare twachinguru chiao. Elio tonyare koigwera elitunyare komenya buna abana bao. Twachira samagura awe mambi abono towakira mbuya mono asobuya bwawo bonge botalikoera. Mbuya mono ekero tolendete buna abana bao. Aba igati yaito nabora anyole mbaroro barwarete twabaletera samagura awo
ayentata okobwenia abana bao kuna kero yomono okoboko okobwenia elia bwene oyo minto morisi ogega mwana oyo koruku Daniel orwale tornyagitari twamuretera samagurago naende ntukuba komureta kirengaki elionyare kumukuna no koboko okobwenia elianyare kobwena naboigo nabande mbaroro barwarete chinyumba nechinyagitari ao tobatiga babwenia serie tari ao twasabire muna abana bao onyare gotoichoria nering'ana riao elikero yomoito tunyare kwebeka ng'ase ogocha kwao nekero eni obonda bwao tobamo buranyorumo bwa kare na kare umurandi gorache okwana rituko ria rero twasabire kerara kwane kero yomoito anyare korora okogwani kwao ntomorora lakini tokorore eri tonyare gonchoreria twebeka ng'ase ogocha kwao twasabire amake gwete Yesu Kristo omotori oito amen. Happy Sabbath. Tokwana niga happy Sabbath. Happy day. Karibu sana abanjo ba Kristo. Mbia mono mo nyakero gwekera na introduce abageni. Bohono nje msemo yane no kubakaribisha motegerere kero yomanyora sakolika Biblia ya ebe ange watoto wote wakapa ndani. Okonyoro omwana ori moinaria nkobeka tole abadikonesi mbaroro ekero bakonyora omwana ori moinogali mtoto akipatikana pale mnampatia mandazi na chai. Kwa hivyo watoto wote nimeona kuna watoto pale kwa gali pale waingia hapa ndani. Sasa ni wakati mtakatifu. Igo ekinda kina bakaribisha kero yomo karibu sana. Igo mbarenga amona inche tokaribisha mukwani bweli tukolia rero bia mono tutarachi kumukaribisha ekwaya neroro ya mona tebwa hamo kwaya nchungo motere tumayo karibisha mu kwani hamo kwaya fanya haraka kidogo because of time.
na kimoko batebia amen. Na wametuambia roho iko hapa. Wangapi wanamkaribisha pastor wetu Ochako anene nasi? Karibu pastor, wamekaribisha. Karibu sana. Biamono elder, bless the Lord. God is good. Mbuya mule mwensi. Barenga bale no mogoko goikariti kuri arero ri aramisi. Bolio iyo time kingwa igoge chiri. Mubuli goge chiri goikarero. Na kiatebire gage chiri. Biamono Nyasaye no muya oyo anjire twikire rituko ria rero. Chuko chikarito chekora kieke koranje kira agera wono yaikirensa ya bene tokoigwa lingana lia Nyasaye muna abekira ase chume yengima ase twanyorire kerenge kenene nga obey and live, disobey and perish. The choice is ogochora no kwane. Tiga tusabe elinde twegere Nyasaye tatu mwa God is good. Praise the Lord. Towakira Nyasaye mbiyamone ikiagera atonyoreri bageriga asingencho yokoigwa lingana lia Nyasaye ase chikambi cheito ase kambi sente yiga ya kayati bono litukuli igorontu aligereretie tukaroranga God is treasured possession enere ngana tualigereretie ase litukuli igoro tukaroranga Nyasaye otobekire tobe ensemo lakini specifically elinde tokorekero kugani kwaye na kubwata machikaye na kumoiwera ekero tura moiwere lirolio intwe na tobaba bui asa magimaito bono aseli tukuli alero otogo koiwe engana ekarengia ekaragotebanga the way of life or the way of death, the way of life or the way of death, the way of life or the way of death. Injira yobogima gose injira ya kieke ya makweli lakini yamanya kubeka egento gekurukunga colonies kwamanya gotebanga a prophetic crossroad, a prophetic crossroad, the way of life or the way of death. Uweke koroni au nukta mbili kisha baadaye utaandika a prophetic crossroad, a prophetic crossroad. Bono timanye tigo segende ke mbuya kira buro ke kanya go tutu kanara kirende mbuya mono sana igo aseli tukulia lero ine injira tukulia injira ya muyobogima nenjira ya kieke ya makweli ya mayagotebanga a prophetic crossroad. Bono when God says that we need to obey and live, if we disobey we perish. Ya mayagotebanga the choice is yours. It does not mean that God is giving us threats. Ndoigwana ine igo Nyasaye tari gago togosereria enjererio montara goteyo mwana oye gosomonto nga orororagire gosororo kore kieke ogochora no kwango
Mwenjire tukora gosereria abantu kwa Motebi ororo mokonye orore tokore kige orolio gokima orore tokore kige wachiko monteke gani kwa Motebi ororoche orore tokore kige igo iwete tari aho kongendereria bona Nyasaye tari gotongendereria boigo. God is not giving us stress. Nyasaye ekerago toterigo igagukwana with love, igagukwana n'obwanchani. Tari gata gitego tongendereria, tari gata gitego togosereria, kurende igagukwana erinde weri ogiriaye na gochora kumuiwera ekiagera nere Nyasaye ututungete nere Nyasaye omonyena magimaito nere Nyasaye utuseseniri nechitaranda cheito nere Nyasaye ogotwafie ngiya nere Nyasaye ogotosesenia nechi family yegera tanga the choice is yours. Don't misinterpret and think that God is giving us threats. The book of Jeremiah chapter 21 verse number 8 as our key text. God is giving the Jerusalem people the final opportunity to choose and obey God. Nyasaye igakwa abantu ba Yerusalemu libagali omoelio elinde bamoiwere ngoyo Nyasaye, because previously these people have been practicing idolatry, false worship and rebellion against God. Baigali ntu iwana ina. Baigali korango yo. Uchiko kwana liyoga tingo maya sene speaker ya ba I don't know. Bono igekero agoto tebigo igakoa the people of Jerusalem the last warning. Muna naintulero iga to kuleunga tiga to iwere Nyasaye. Tobwata machikaye tokorekero okogani kwaye ekiagera ainaro abantu bonsi bali bamwegenire Yesu muno moboli bwobogima bawenerete bakore. God defines what is life and defines what is death. Nyasaye ngokwanale ninkyobogima naendo okwana ningi keke ama kweli. There are two ways in this life, the way of life and the way of death. Chinjira nibere enjira yobogima nenjira yamakweli, lakini yate balinga we are in a crossroad. Ndomanyete a crossroad is where two ways meet. Tuko pamoja? Ase chinjira yobere chiko kora kieke chiko umirana naende no tokoro kama tabekani ama tabekani chinjira ibere uraisa batebere rwenjira ngwa manyita ase kwari wechia ogenda onyore chinjira inye niriri uramnyorire kene na kiura korumanye ikwari wechia kyara tumanyiti ase kwari wechia lakini chinjira ikire inye na kiura korumanye ikwari wechia okobori tari boigo ekiagero otaboreti ong'ong'onirio kana obong'aini bwao goigogorere gokora kieke ogosira bono. When God defines what is life and what is death, it means that there are two ways. There is no middle way. Obogatagati gokora kieke mboyo turi goteba muna riri togoteba nga chinjira ibe asinyete kieke chinjira ibe ngo ngendo munja makiori chinjira ibe kiasinyete momanyete enyang'au. Na into as Christians we should not be in the middle way. Ndobo obogatagati yani enjirende nore njira yobogima naende nore asenjira ya kweli. Chini ya ino it's not okay. Naomba mnisaidie hilo yongine kama hii iko na shida sijui.
Sima hiyo kwanza. Kama umesima sawa. Praise the Lord. God is good all the time. Speak in oyalenga igorobuli. You say, I don't know what happens today. Bono ekero Nyasaye abekire chinjira ibere. Enjira y'obugima n'enjira ya keke y'amakweli. Igo Nyasaye gata gitotokwe. Nyasaye gata gitotokwe. Nyasaye tata gitotokwe. Igata gite tochole. Na kikiere n'abatenga Nyasaye tari gotongendereria ale. Gose tari agotogosereria. Igatoete the power of choice. Etubuate freedom yogochora. Akiagora gotebanga na kinyasaye anyanjite nse woikakarwa umwana oyo momoima erinde monto nde bwensi umwegenire takore kieke anyore kieke obogima bwa kale na kale. Muna nabatebi God defines what is life and what is death in the book of Romans chapter. The Bible says that the wages of sin is death, but the gift of God is eternal. But the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. Na kiengeli yebibe ningeke na makweli. Lakini ekewa gekorwa asinya sae n'obogima borobyobo bwa kale na kale obole imeyango ya Yesu Kristo. Igontorochi muna Nyasaye define what is life and what is death. Ekiagero totebiringa ebibe ebiko ibora gendo kieke amakweli. Lakini ase Yesu n'obogima bwa kale na kale bokorete kieke nobule. Igo ebibe na ibiko ibora amakweli. Obogima bwa kale na kale obokonyorekana ase ngoyo ase Yesu Kristo. The Bible says, one of you to read the book of John chapter 10 verse 10. Igo tebanga omoibi igagocha gokora kieke egente getangani agocha koiba tali boigo. Soma ngo the book of John chapter 10 verse 10. Yohane Injili ikomi osome verse 10. The Bible says, the thief only come to steal and kill and destroy. Biamano sana. Omoibi igagocha number 1. Akorege kieke aibe. Egento kende akore kieke aite. Don't change the order. Egento ketangani ngiagocha gokora twanyora agocha koiba egiakabera okora kieke oita egiagatato osalia. Lakini Yesu Kristo rende ochire gose igato kwerete asomo sarapa elinde tanyore kieke obogima. Akige kogera twachira iga tuinyora ninga there are two ways. Chinjera ni ibere, enjera yobogima nenjera yamakweli. Bono sin ebibe ngibiko ibora ikiara twanyolire ebibe engeli ebibe ningege namakweli. Twanyora na Yesu
nero obogima tari batwanyora igo bono sin ebibe ebikoreta the following consequences: separation from God. Bigo tuatana na korwa singoyo asinya sae byareta rebellion. Omuntu kwachaka kwa maminja no kugani kwango kwa Nyasaye yamanya gukorera araria destruction ugusalika ugusaliwa ekiagera ebibe byawatana na kurwa sinya sae ebibe byagera wakolekere maminja no kugani kwa Nyasaye mwishowe byakolendera omuchando kwa makweli not only physical death lakini byakoletera problems while you are alive. Are we together? Nyimama kweli ya physical ataracha ebibe brings pain, ebibe brings problems, ebibe makes us to have a separation from God. It causes rebellion. Ebibe. What about Jesus? In Jesus there is repentance. Kero kwanyolire Yesu bono omuntu ugakoba oitirie bibe ekero oitirie bibe kwamanya komenya a transformed life. Ekina kyo kwanyora ase Yesu egende gitangani kwanyora repentance kwanyora egento gikorukunga transformed life kwamenya obogima bonjorereti kobwa obukwarenge kero taramanyora ngoyo Yesu rastri yamanya kolidi to eternal life. Igonga Yesu Kristo nere enjira nere ekene naende nere keke obogima ekiagera soko menya waito chinjera njire tokoranga nechingiye chire twarora chiko to benefit twarora chiko gera twaragera buya twarora chiagera chifamily chito chiagenderera chinjere chiagera nonye nebintu byao byagenda enjeroganetie buya chiko benefit lakini mwishowe chinjere icho chiakora bobe ekaro chitali no kugani kwango kwa Nyasaye. Ndagito munda some the book of Proverbs chapter 14 verse number 12. The book of Proverbs 14 verse number 12. The Bible says in the book of Proverbs 14 verse 12, there is a way which seems right to a man, but it ends to the way of death. Enjira nere ekorolekananga nengiya. Enjira nere ekorolekananga nengiya asa maisa mwanya bantu. Kulendo moeli bwenjere iningi twanyora ama kweli umaite bindombire umuntu akore ayekera uko birigereri ngoga benefit bire ekera uko birigereri ngogera bire kwaragira buya ekera uko birigereri ngogera bire kwanyora ebesa ekera uko birigereri ngogera bire kwamenya obogima boturiete korengana no kugani kwawo lakini ekero bire maminje no kugani kwa Nyasaye asa maisa ona bora iseneke ngambi ya bire lakini ase bigokora guchinga bigokorera ama kweli akiekora asumu gasobono twanyorire nga there is a way seems to be right to a man but it ends to death. Enjira nere korolekananga nengiya asa maisa mwanya wantu lakini ganya ase gukura gochi yakorera makweli yakorera mechando ebintu mbiro ranyoro muntu okora none biasara kwanyore biasara bya umbi yabire lakini ogokora maminje no kugani kwangu kwa Nyasaye
muntu nare orego kore biashara biya sana bantu lakini asigita abantu kabisa bwata maskani yao kwani buya lakini aseduka yae ikiro liria gupima abwate customer chinyinge sana alenge konyegerio nyene sukari iga onyegeri ngusuga ikiagera rende kumwabukire mono elinde manyore mwensi na kiagokora agochoga gachiko iga elinde customer chia chinyore sukari ire naki yonsi igwete tara konyora chibese chinyinge uragore sukari eguni timanye tie metoro nerenge ko beguni lakini metoro nerenge ko beguni 40 abera abe timanye tie ya ko bobuya na ende depending ine size yeguni bono onyore esukari kwanenge chakayoni buya so bwegenu kwale chakanyoni mu bwekano chiri busano kwale chakanyoni buya so bwegenu onyana ga faida ka onyore na chiri chia ukwabe getase biashara onyore lakini umaye ko yoni umolisi ili busita 500 ngakioroje igendongere dokuruka nga abnormal profit faida echie tatambe kubwechi gwakole tekiege kwatumiete bono mungno we babwata sikira customer chimusigete bantu baje baichole duka yaye bacha nyene sukali bapimira nyene omachero bapimira lakini garenge ko keiga antu kagusuga elinde nalie faida ira kole kiege igenjere yara okora na kioriti yarenge ngia asa maisa enja yarenge ngia lakini ngaye gukorera enjere iyo na obigoche binge at once lakini bitabwatia masese ni akoro asingoyo asinya sae iwange enjera nere kororekana nga nengia asa maisa mwanya bantu lakini ase gukora wechi na makweli nyasaye otoire chinjera twechorere enjera yobogima gusenjera ya makweli ekerura achore enjera yobogima no konyeke na konyo guseseniwa gukuru asinya sae lakini ekero urachore enjera iri okogokia asa maisa awo okole mune birengere bia ubiganetie tokonyora amaseni kuru asinya sae noranga mbuyo bugima bugochirete noranga mbuyo gendererete ase gukura gochi ige gukura bube igo chinjera ni ibere ndage toligerie gitabu kia Matthew chapter 7 mundasome 13 Matthew chapter 7 mundasome verse 13. The Bible says in the book of Matthew chapter 7 verse 13, enter by the narrow gate, for the gate is wide and easy, but leads to destruction. For those who enter through that gate are many. Ngakimo iwe njere yaro kwa. Njere ina kiengana. Enyerere. Soma ngokuruguru ga bwoli obwate buku. Tole the book of Matthew chapter 7 verse 13. So a sege sieli 13 So a sege sieli keke wote. Eskiagera sege sieli geko genda sobo siru nekegare denjere kogenda abwa sobo siru na kiere engare na bago swagu chiaroro na bange uroche uragende street gete onyora abantu bamigaine kero kwanyora abantu bamigaine lakini enjere iyo abere buyaiga bantu bamigaine kabisa bagweta mwanya kwenda so musongamano ule no bw'ekigali onyore njira abantu bamigaine lakini otebi kungenjire no bamigaine enjireye nerere njire ndonge
irago iki no ena asuga ne iribuya no nyembo ke baba mbokore tikieke mboyo lakini ndo kuchikoligeria njereye umanya konyoranga igerare umanya konyore njirende irengare asoko genda bwango no nyemo ndatari gukumiga asoka mbageri bwango oikasi kware gochi lakini enjeye no aba uli bale lakini ayetumanye tigo sono bale lakini agaro kwarigereiri mbwanga okogenda ne ryo rachore engare goseneyere anyarara anyarara bono enyerere omigwe ebikoro togwake rangi otachwe andi tutageti gotachwa igoro nore mereri enyerere gose goikogende yokoenda bwangu okore mereri bono egetabu kia Matthew chapter 7 verse 13 twarorire nga soa gwetere njerere naki soma ngutadha na kia soma gro 7 verse 13 soa sege sieli kereke gote kiagerege sieli geko genda asobo siru nekegare nenjere kogendao nengare na bago soago chiao na banke 14 turasome yetigaye ngo somorereta aiga senjereye yobo siru bantu bale bright no bale uraisa ko cheki asa e congregation ya bantu bale bright na bantu bale humble bara bioranya bale barabange abeke tigo ikabake tali boyo uraisa ko cheki asa congregation abantu bao kore kiruko kani kwa Nyasaye congregation inde onsi na bao kora kolengana ne birengere byabo munabire bantu kiuranyora bange bao kora mune birengere byabo bire na ubara gucha somo sangerekano toli boyo uranyora barai be kanisa kusabarai be community kusabarai bandonsi umanyete we have so many leaders even in the church ndubwatabarai ase binyoro ndubwatabarai andonsi no ene serikali asabu abange mbale ngora nyore bali transformed majority enambe ko bucha busanye ko kya okay enjera ekogenda asobo siru na kiere engale akiro monto no akorwaniranga na inje tigangale kieke tiganto uko ono igamuna muno borandi bagenda taiga kirabangira ininere nsabuga abuga okokoleruga mutenenega barenga baratenenega bali baratenene anton bale metenga gakino kuana tinga kora kieke lakini bakembaro barakora kieke bali baratenene nabo bali baralemeri goteliere naki engote kebega bintu bigo chokuga ochokeruga mubigitera iniga igo muigwetie kigoteba era inigo mulisiga kubekerwera iniga mundago nyaguruta matai gonya gukunaiga 100% muna torakero muntu ntuensi bitoratigara andu bakomonyoka kabisa tengo murandi konya gukora engo chatole gukora engo karatole kieke ko chatole enjera ewochia sobo siru abako Yesua ibale majority ekiagera nengare ekiagera komigana ngoyo ekiagerere bwango ekiagera chamuteko netikieke chamuteyo abantu ogotumia shortcut in life utagetoka mbageri bwango elindo okole kieke oikere ikina kikia chandira abantu
uchigotwara omochando akeigo uchigosaba Nyasaye okorora tarakoiraneri kwaigunga omonto ogatoka bogetutu omonto oyo otoka iga ogosabera iga ebikono biakora kiege biaba. Do you know what is funny? Kwanyora omokristo no are lakini tatageti bandu bande bamororenga no akorete kiege no are kiagera ochire gosaba Nyasaye umanyete amasabo gabwata amachibu naboraganye naboirane riu kengima nabo Nyasaye akuiraneria munakoreng'ana ararorere naki ere buya ng'utarachi noremereria keigo aibo kuiwe emekono mekeigo kwamunyokire nokorete kiege nore mae tokonyora no endrio nyagotea ng'ai sadaka embese gaiga abora akirinya koreta lakini omonto akong'aine omonto akore kiege mburaga otogoteya abantu abakene ng'aki karue koreng'ana muno manene Nyasaye akorere kiege agosesenirie lakini ong'ainwe ng'a panda mbegu muno okoruchi nyinge muno ogokora kiege abantu nababore bawiyo omonto nabagokong'ia engoro gosiboka korwera omonene Nyasaye koreng'ana muna amusesenirie lakini abantu ng'ong'ainu bakare bono bagenda ase ogosasima okwao abande bagenda ase abasabi ekiagera igenete ng'a isikari nogosaba gokorete kiege nokore. What about verse 14 ingia goteba the book of Matthew chapter soma ngo batata 7 verse 14 twasomire 13 korende egesieri iwa korende egesieri gekogenda ase obogima nekegote chaka wiya pliti hii ni umane gosoma wa pliti chaka bono 14 korende egesieri gekogenda ase obogima nekegote nenchera ekogendao nenyerere nabakonyora abakoyenyora nabake enchera ekogenda ase obogima nakire engote ase obogote mechando nabere abo amarwaire nabare abo amakong'u nabare abo ao lakini bali bakoremereria God's grace is sufficient. Oboye bwa Nyasaye mbokorete kiege mboisaine mwaza bantu bali bakora imagining aki ngekero wachire kanisa mechando takorete kiege teyo na maana ngekero wachire kanisa mechando te emechando no ere everywhere lakini ngenu konyolita igonga aigase enjere ngote abakonye sororo na or my question is does Nyasaye gitabantu baturuka bakego Nyasaye nabata gitikero mondanya orobo mubwa kare na kare nabata gitikero mondato ke lakini bono abantu mbali koremereria abantu mbatageti bintu bikong'u bantu mbatageti bintu biko bamuchando abatagete obogima obwororo obogima ani amaitenga onye ne kanisa Nyasaye na kwegendire kugicha tindwara makong'u taba tindemeru ebiyonsi bikoba lyolito okuru kunyasaho n'abantu nabo bigita abandi igo bali batarasemera Yesu koba mubori b'ubugima Yesu nere njira nere kene naende nere kieke ubugima. Kitabu kia Yohana 14 fungu la 6.
Yohana 14 fungu la 6. The book of John chapter 14 verse 6. Hey. Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Yes, akairaneria. Ingeiraneria number 1. Njenenjera. Njara yabalire gusena kimwa. Inge abairaneria tiritangani nje. Number 2. Number 3. Akamanya gukora naki. Montonde tago ikase tata gotatigero eteirase ngo. Now, who is life? Ogimaningo. Ogima Yesu. Isiko ya Yesu. Life is useless. A family without Jesus, it is useless. Anything that you have without Jesus, it is useless. Obogima Yesa tayo. Obogima una kibore. Mbosa. A family Yesa tayo. A family ina kiere. Any leadership kwa assigned in this world or in the church without Jesus, emirime ina kiere erebosa. Yese geto yoli tukulia lero ne linga tomonyole Yesu Kristo oyo robogima bwa kale na kale. Nobody will choose for you. Ondeta yo okore kiege ogogochorera. No leader will choose for you. No church pastor or anybody, there is nobody who will choose on your behalf. Life is personal and death is personal. Obogima no wosira no wajora kwango kwa muntu. Yote Nyasaye tokonye twensi elinde tochole Yesu. Ekero turamonyole Yesu na tonyora obogima in Jesus name. Balenga bagoteyanga Nyasaye bakonye elinde Yesu yo abase gatigati ya magima ito. Ya mono sana, naomba tuweze kusimama. Tuweze kusimama tukiimba wimbo nambari 43 Kiswahili. Wimbo nambari kingoba taimo chake na limogo chaka ogotera kule namba 43 munatokonya ogotera gara tuago chakire 20 tochiche na bali batagete gosoa ase obogima bwa kale na kale mondonde takoenda ase Nyasaye wete utatigo yetera ase Yesu Kristo na wetera ase Yesu Kristo oikomonyore Yesu muno mobori bogima na wetanigo okoro kubwata na monere nonye turakoro kubwata na monere wetera ase okoiburu eria kabere libageliga ekatogo cha twensi gocha mutwa bali mwe aliganiria ase ngenjo kubwata na monere wetera ase okoiburu eria kabere nabo mugocha gocha mutwaiga omolisi na agira nseme ya sokorika bono bali mutarabatisu pande hu, yani bali mu abatisiru bali mu atarabatisu pande hu na bali mu yaliganiria soko tugutomo bero mukora ase esabato elda atachukua machina yenu. Hebu na tuimbe tukuche wote tunapoimba pamoja namba 43. Furaha gani na ushiriki nikimtegemea Yesu tu, baraka gani tena amani nikimtegemea Yesu tu, tegemea salama bila hatari, tegemea Mwokozi Yesu. Nita
naiweza njia nyembamba, nikimtegemea Yesu tu. Njia tazidi kuwa rahisi, nikimtegemea Yesu tu. Tegemea salama bila hatari, tegemea Mwokozi Yesu. Sina sababu ya kuogopa, nikimtegemea Yesu tu. Atakuwa karibu daima, nikimtegemea Yesu tu. Tegemea salama bila hatari, tegemea Mwokozi Yesu. Ya mwisho agaka ni 165 ama ni 166? 166 ya mwisho. 166 moto liagandebe ni 166. Guru chaho chinge lenda na gusaba kaibinto yonsi akana esira yonsi evive vigansira era kabisiria monene na nyora guru chao choka chioncho move lene ngolengongu akana esira yonsi evive vigansira era kabisiria timwati ekia danyole obuya sibingoro yane sama nyinge ngondi akana esira yonsi evive vigansiria era kabisibia posio wekerogo nintenebuya evi ewabiane nimbe kase Yesu agakana esira yonsi evive vigansiria era kabisibia. Biamono tutagete gukora ubusaba tigango ndore bali bialiganite kubatisuli tukulie sabato musuke gochaiga. Tunataka kuchukua orodha wale wanapatiswa siku ya Sabato. Naomba kama mko msonge hapa tu ili tuweze kuchukua orodha, lakini si wale wachanga sana. Wale ambao wamefika umri na wameamua wapatiswe watasonga tu hapa.
kuanzia miaka 12, na ikiwa umesikia sauti hii, unataka kuanza maisha yako upya ndani ya Yesu, naomba muweze kusonga hapa tu. Uchiamulie wewe amwira yao manyene. Wale ambao wamekubali ndani ya mawazo yao wasonge pekee. Wale ambao wameamua peke yao tu, bali baamwire kuro birengere byabo ime. Hao tu ndio tunataka wasonge tu hapa. Bali baamwire tu batagete kubatizwa. Ase huyu ako upande gani? Ako huko, si ndio? Hao asanteni. Ikiwa unataka kuanza maisha yako upya ndani ya Yesu, kuna nafasi kwa watu wasima au vijana wetu, abantu abake gusabana bali baamwire gutugutomo bero mukuru aseli tukulie sabato na tutwale ebatiso igo ndagete koira libageliga elinde tokoro gusaba tukole program ya bono iga tigangondole bali babwate prayer requests onye barororo na nyinyi mtasonga tu hapa. Wenye wakuna mahitaji wanataka kuombewa, naomba tu wasonge hapa hivyo tu, msimame hapa. Bali babwate te prayer requests, bali babwate te prayer requests, na washiriki wengine mtakaa nyuma yao. Washiriki bandi na omoko ba magega ya barabwo bila mono. Kuna nafasi tena kwa wale ambao wanajiandaa kwa ajili ya upatiso siku ya Sabato. Kuna nafasi leo na kesho hadi Sabato tutakuwa na upatiso kwa district yetu. Wanondagete kurangelia our camp chair akuche na mgeni wetu wa vitabu. Okay. Unaweza tusaidia kipasa sauti kingine pia? Nampea pia mono. Bono, our elder ataombea hawa na mgeni wetu ataombea washiriki na mimi niombee hao wengine. Tusabe omuyata Nyasaye igo twakira sole igo torabanya bibogo kumia, lakini atogosaba tata otwabire bibyaitu rabono iga tata asomaga soyo twanyole lingana likorwa somo sombogo omonene bw'emiganda atugwetiga sama okao rabana bao abali tegereira asenjera ya bene mono atogosaba tata bw'emiganda lingana liao linyara ko penya aseme asamagi mabo elinde tata ubuya bwa bunyara kororekana saidi ya yote utwandae kwa ajili ya ufalme wako buya bwao tigabodumu na saidi kartogenda ta sekambie togenda koroko bako kwao nande kartogenda ta korra yara maneno genda to korra sekambie tata bw'emiganda buya bwa tigaboto isane ekiagera twasabira serie tari ya Yesu Kristo motorio ito. Amen. Komenta hiyo ya sawa ito na endo motongi. Biomona sengencho kwara getengeka mineba igaso mwakoyo asenga kibunei. Biomona sengencho lingana lia ori achire asinga kiwenerete nenjere wenerete. Abana bao berure utuguta monto mokoro elinde bairo monto moyo yere Yesu Kristo. Monene kero bagenda kuyaliga ni asengencho yebatisera abe esabato obuye bwabo baisane obagitere obaegere nando barendera afya yabo kubwa mono ogende ukwana mona barubu asenjera ya bene obuye bwao tiboto isane kya twasabire asirite Yesu Kristo muborito wanju tata Nyasaye twakire mbiyamana aseke ukibugima mbiyamana ikiagera twanyorire nga wetera ase Yesu Kristo obugima bwa kale na obole
bono monene abana bao bakira igensemo numanye tamagania abo kero yomo obakonye gwitira asili tara Yesu Kristo ababwate challenges chich family twabikira sobusi wase njira ya bene Yesu Kristo bakonye abara barwaire obaweni gwitira asili tara Yesu Kristo abande mbale na abana babwate challenges ya family cyabo Yesu Kristo naye kwabaeta abana munebiyewa twabikira sobusi bwaho abande ngoira ni bara abana chiskuru bono monene twari gusabose nikero yomo elinde anyore bitoki byara iraniri umwana babe skuru abande bare widows and orphans. You are the father of the fatherless and the defender of widows obakonya in Jesus name. Moshiriki oito oli nero siririma mu mwabo nero namubikira sobusi bwao Lydia omokonye omobole mu wetaneti amakweli bonekero turagendere chi program chionsi ase chumeye oika twakore litu kuri sabato twasabira tukwanere wetera somo ikoma chenu twasabira asili tara Yesu Kristo mutolito amen. Abage batene ni baberu atene murego Mulisia mochache ngoirare record ya ino tena abuna murego Mulisi mochache oyo omoe details cheno unatokonya gukora iga bali be sadaka embese moja gocha mutwa bali babu ate sadaka embese ayira gocha ndetokonya chinsa ayira gocha pengine wote tukae tutulie abande bons tieto ikaranse bali batene kumbranche nyorere kirogo karansa tukae tutulie ndio tumalize haraka karansa mutulie enchuo cha bosia gane sadaka ya embese yarate gocha ndetokore chiro bwangu mochene sadaka embese liya ino mwareta kuro montaje ne sadaka ya embese elinde tokoroboni kuro montaje ne sadaka embese ya yareta tokoroboni bataracha sadaka nera iga banyana bataracha koya racha era bwango tigo Mulisia tusabire linde tuchakoboni. Tunaomba ya kwa njia ya sadaka. Asante. Maana tumeomba tukiamini katika jina la Yesu mkombozi wetu. Amina. Chipando. Emetoliro ebere. Ngota gete chipando emetoliro nera ige ebere. Chipando metoliro ebere. Igire metoliro 20. Ngakima bata ya waka ni totaraoni. Ntua sawa na nuko sawa. Oyo utageta imo kioka bako igoro. 2100. Umefanya kitu ambacho hajawahi fanya kanisani. Sadaka mbesi tilikuwa niliguru sana. Yaani tilikuwa niligukando mbali yaga. Mutiko nesi wakoliro bobera kini moya. Wakoliro. Dero rioka. Mbano rioka chama ni ukwegerere. Dero rioka kwa berwa. Uya mano. Roja kwa beru naende. Tumebi neme torerenga. Skibon. 4. Tumambira 420 metorero 420 ngota gete chibano mulisi na wata gete chibano ono watebire gaki mulisi torate usenje ndo chotrene na tebire chana 420
431, 432, 433. Molisi akane bitume bimetororo eyo 430 omanya nali ikeru. Ande binde mbira 320 ere tatu 320. Molisi nota gete chibando. Changa mukanota gete chibando. 320. 320. Eba ndonjire gaiga eitume abo gochikosi gochikosi eituma mbira inu war moko lingora ngano bokima tokoli chingeni chiyo kamokale koli amuli kutumia bokima moko lienjo 320 ngwa nogoza oh ntebe 320 ote 300 akikaki Rekoira Nancy. Rekoira Nancy. Eh? Rekoira Nancy. 330 atebire 1. 330 2. 330 3. Manyene bituma gendo likero. Madam ni bako. Ebya ngoyo. Biri biko ando cyane. Basi biya mono. Andebi. Emetorere ngabira. Ende toto. Akyo manyene kwacha kwa likeru. Manyene genda no mulisi. Mulisi genda na mulikeru. Mulisi genda. Ebinde mbire gaiga. 320. Ere tato. 320. Chibando ndojikoli chingeni chioka. Ndojikoli chingeni chioka. Chibando nchire gaiga. 320. 320. Okay. Ngochione tole twa Gangonia. Chef kado njira. Chef kado njire gaiga. Avocado enelie once. Enelie once chingeni. Yali eliona leteka. Aya mo 10 bob. Ochikoinega. 10 bob. 10 bob. No taira chons na boko ira ibere gosoire isato gosoire inya. 20 pop yan 10 pop. Mjugocha. 10 pop. 10 pop. Goikatogo ko barere madam tumanyire ngachira. Tokana ranchons yoko ira. Ire chons muchanda to hiyo. Unachukua yote ama kidogo. Timanye na ire ngachira. Tamanye ire tibia igora kina batoko bara. Tika chama ni yako barere. Ekenda isi. Kina batoko bara chama ni robeli. Ya ga kino yo twa neiri. Ande ningo. Mbabere. Bara chama ni akole kibona chama ni. Ikole ekyo. Chef li tokendrega. Ege sukali nege sukali ali wichi mwino na matoke. Basi ege sukali ngere gaiga 240. Vile bionsi. Oh ni ekemeke mo. Tunauza moja moja. Sipora uandikiwe. 240 ege sukali ngera kelige wichi koine kwa 240. 240 ege sukali ngera 240 esukali ngira echinjira nyoro mulisi 330 tokulikerwa ali okole gendeke ere metorere tato genda no mulisi omanyane genda no mulisi omanyane ngaya genda no mulisi olikeru litoke ndire gaiga yani esukali 240 useba no sei nana kimoko niringa nayo 240 na de biru mulisi Ose chire igoro. Abantu bamatoke 240. Esquare 240. Okugoro gosokoni. Sai ni ria ura ni watere no ura. Aya. 240 na tebeli eli elimo.
ngotagete litoke yani gisukari rende gisukari kili uchuko inika kila kimokoro kike kanda ngotagete gisukari iyo tagetacha ona igunga no turana bugani ga bumuro lakini abuga mwarire ngotagete litoke gisukari gisukari mbira bibere mondare te 400 dire bionsi gisukari mbira bibere 400 dire bionsi. Okay. Igo kororangi bisukari lakini mwishowe tutauza. Litoke ndire gaiga liokoyeka na lili kuru ku ng'ombe. Litoke ndire iga liokoyeka 350. Litoke 350. Turate pesa chia upado. 370 liekire 370 lakini nje na alimentire kiara naona nje nda isoko 400 usika kini chana naika 400 10 ya kiki yetinga 410 litoke changamuka mugule litoke by the way litoke neli nana neli na chakira gabu litoke lineli nana gote wo maina muriro chiro nini lineli toke linene usebo no mwalimu omukuru toke lindiri nana rende molisi nyamosi changamuka litoke ndirega asinari tutogetelike asinari tutaiteli toke lirike litoke ndirega iga madam na yucha kwe bale ngabata geteli toke litoke ngotete litoke oranga bali litoke ba igotri chugocha ngoli utagete litoke ire nga mendire ikire kiagero yero mendire bibiti oikire 460 mogeni njwata yechi oikire oikire 460 omogeni oikire 460 mogeni ire nga oikire yeah 470 wana abona oti uchaka kuligolera tuikire 470 wana tu very serious wana ni tu very serious tali bibi tuchake 471 470 481 482 ando onde ndara kwa na gatatu 483 lakini yoko imokiga likero na 500 tigama ngana mangi likero na 500 likero na 500 no ano liwo cho bia bia ndokole tia mangana ai tuakolire madam ni yako eliao bas kwaro rasu tuikire elinde eliga na 50 350 350 litoke na 350 ga 350 ande karo teba gwateba chichieto 350 370 370 oya tebe 370 ando barango ora mokara matoke kare kabana sa uchete bano ara mangi kenyoleka ulise wanya ara mangi kenyoleka tali wayo $371 $372 $373 ndisi ni nani utaenda andikiwe na ini yako pia $400 hii
400. Ongera nene kabisa na 400. 450. 1. 500 1. 500 2. 500 3. Andikiwa ndisi. Igeli tuikira 370 500. Madam na ya once. Sawa. Ando likeru umanyana matoka likeru. Aibono ne liao ayo aka ne jibesa. Etwani nera igokina bono 480 500 1 sorry 500 kai changamuka tuani yo maiterare muyero jino ini ne tuani ere buya ni siene tuani ere buya 501 sorry mefika ngapi madam 601 602 wewe ni ngapi 701 sasa tumekuwa serious na mbona hata yote bantu wako serious sira mchezo tunataka 701 702 703 madam eyigam ninge gochigo kinera no ino rugoncho mbono echinde njiro madam to kumoyo manyana yetu ani yacha ni yako uandikiwe 700 yetu ani 500 na vile the same size ni eli 500 madam anza kuchangamuka siliona ukichangamuka it is the same size ando nyore ya tamire baka 700 one ye anga chaka ko te wanga iwe ikire madam 500 madam oyo tagete ngoko 550 oh 551 552 553 madam chukua omanyana ningo oh ne ya ose eyiga madam oyo koira ayeruere 550 450 eyene yekobeka magena ojikorwe kambia ukojerageria mambia nyore begetirigena 550 yani 450 sorry 450 unakuja hapa oh sina bwire kwa ile jiko tu kitali mangana 450 madam sema yako naona ya nani kama ni yako uwezi tena nunua ukitaka kununua una add 1/5 iko tali yao yalenga na kirende kile sogonde yako ni ngapi jana 450 yako ni ngapi madam sema yako Recuerda na ojanse. Madam 461 462 460 463 hii imeuswa kweli ama bado tebuneka etwaniende nera muneri 450 etwani nera muneri
nere guchigukinira ka endere kabisa guchigukiniranga 550. Madam yangu ni ngapi? Akintero 550 hata yangu jizira reko rocho. Zinimesema 550. 600. 1. 600. 2. 600. 3. Ngo kene ya madamu. 610 ngoli yote. Ondeta yote. Wano wate agero na kuli. Gando liya kuliga. Omo sunora 480 480 Dennis Gireso wako ni weka wakira 5 2 5 3 Madam mwengo ke likeru omanyane ningo omanyane naye genda no mwana oyiba no likeru tokonye yeba Yago tichenge nera igamia ine uji gotuga 400 mia ine uji gotuga usubiri nango kwata gete no 400 ongwata gete twakora twabuga nayo utagete 400 Ango nera iga 400 422 420 Enda babuli kero Eneo 420 Omanyana ne yange yo ne yawo molisi echi yawo ibere 400 yende 400 400 Then is strate wanyuwete ngano ole 421 422 423 Chonsi ligo lina lielio Matoke nara iga tutaraoni Matoke nara iga 411 400 ya matoke nara abire 400 abire 11 Madam unachukua ndisi 400 Madam ngaiwe ikirae 421 422 423 Henda uli keru 420 Saba tolito kore chiro Tiatura sababa no mumanye kogenda Tusabe Motongi tada Nyasaye tuawake irembi ya mwana aseke ukibogima abana bao baletire sadaka embese yaenanirwe asokugora bali bagoroye siseni abaguji gutumia obakonye obasiseni obafierengia nabaguji gutuga boigo obakonye kitugo bakoira kiba umusarara chingoko kiri bairire nabe aligane tikoreta obakonye weterese letara Yesu Kristo mutolito amen